Gabi majalah horas tutu raja nami mo leate matutu di hamuna nunga betutu di pangolay hamu pangidon nami sa luhuna jalan nunga betutu di pasatamu ulos tinurus saya risongot sikap ni ulos herbang tuhami. Jadi apa itu tuh tahu duti maraja nami Dauli partikyan ang non. umbor. Langsung mat. Jadi songoni matutu nang di hamuna hula-hula nami. Ay dia dong tung dope dong si pasataw muna akatami yang pasu-pasu tu anak nami do paroman nami. Pinasa partikyan tu hamuna. Nauli ang boro. Sono ko kami sa kani, mulo kami hula-hula muna, burjudo kami marboru. Di partikyano na tong adong nuro neksi pasaton nami, tuboru nami manang hela nami, alani asa johamu maboru nami hela nami. Gabi raja nami. Tujolo Pengantin. asa pasat Usomamu. nami. Parbuwe Anak nami ni dong olong paroman nami, nami. ulos Usomamu. solong tuboru do hela nami. Jadi ope dihita nomor donga tubuh puparan yo puta toga si matupang. Nang dihita na maramarangi paparan yo puta raja si aturi. Di soma hita dinalaho pasahaton ulos solong dohot hata pasugabe. Tuboru nang helata. Alani sesuai itu konsep nang tata di Jakarta. Suhut bolong madijolo mangiu mano musek akapaidua ni suhut. Baru boru. Rap maita di son. Hica maita. Mamering dia kapartikin alangan nga jepiton waingon. Dak sahabitan no di Jakarta. Tapa hica. Jadi dos mahita. Wah, saya ada mahita makataho. Opo Julio mamakataho nate. Hataho ma sakit hataho no mo do. Jadi sonoro koni suut may jolo baru mangiu maita sa petuburi. Sa tabi raja nami asa humu po jolarong dope na madabuina. Yang merasa dope na meron. Belgado ni. Roma mutu jolo majalo. Dito di uduti Raja Ima. Jadi di hoburu nang di hobere sonari gebe hela nami mo bere. Di son rohami son udam inang udam son mabon ulos. Dalam nami on mangidio Tuhan. Parihitiyo do de buru dah. Dahila anggiat madiolo Tuhan kapangido atta tujulan neron. Marlas di roh ita. Dulu sipul saya ulau non. Jala di ho nang buru. Ingot dah boda ni bapak. Nama nama itu udah dah. Burju mau marsia dopan. Burju mau marsi matua. Holan ini udah boy pasaton ni udah dah. Jadi ho bere malo mangaju. Sinoduk mon daela dah burukon. Budang do kelemanyon alani marsia jojo mam. Asang giat dioleh Tuhan sudah kapangido atta tujulan nyaron. Himma tutu. Jadi solepe. Dia mang paru kecil nami. Gabi mang gabi. Pasat ulus nami, tuburu nami. Beda mang ma nau bartu si. Gabi. Gabi raja nami. Ulos dan udara. Ulos dan udara.
Ulos yan ang punta. Ulos yan udana. Ulos yan ang punta. Arrojados. Ulos yan udana. Ulos yan ang punta. Ulos yan udana. Ulos yan ang boruna. Ulos yan ang boruna. Jadi songonima di hamuna asuton namin. Di Abang Niba Amasari dot di Akang Boru. Di son hami rosian punguan ni paparan yo puta si aturi lubang gabiri narong di Jabodetabek. Sian anggaran dasar dan anggaran rumah tangga. Molo tapahuta boruta pasaton ni punguan matong ulos tu boruna. Di son hami siap punguan. Rola pasaton ulos tu hela boruta para ditikiom. Jadi molo tung songonope partording ni ulos lasmaru hamu nate di Abang Niba do kakak Niba. Jadi di laikku do titokku. Di borunami. Di son rohami siap punguan ni baparan ni putar raja siaturi lubang gabiri narong di Jabodetabek. Pasato son ang karandasan ng rumah tangga. Uloson sungodala doon. Parhitia doon atong marhiti-hiti tang yang nami tu amata na martua dewata. Ang giat di pasahat pasu-pasuna tu hamuna. Pasaton nami matong ulos serbang. Ulos nagajang ulos itoro Prabu. Mark pangiduan marhiti-hiti tang yang nami. Gajang maumur muna. Helanami do boru nami. Di pasatuhan madihamuna mangerbang akap pesamotan. Jala pangiduan nami
gabe mahamuna torop maranak ng marburu. Matutu. Asa dohono masongon ni don ni si tua-tua, tubuh malala nak si koru di dolon ni purbatua, tubuh anak mahamu dohot boru, dongamuna sahat saur. Matutu. Asa pinatik kon hujur di topi ni tapian. Tu dia hamuna borunami helanami mangalaka marhuta. Saya tu si mahamuna dapota pasaulian. Dapota pasaulian. Asa sama solu sama tu bortean. Hupasatami ma ulos herbango tu hamuna. Sa mahitaon tu parorasan panggabean. Ope parmusin nami, satu nulis kami siapungan nami. Baik damong mamusik na obarto si. Gabi bang. Nauli. Gabi Raja Nami tahu duti. Jadi songoni mah emang boru molosian hami ula-ula muna nung atuk si kop hami napasaton ulos holong tu boru do tela nami. Ope uduti hami mah te bang boru. Gabe raja nami uduti raja ima. Jadi songoni mah dihamuna nawa upar sangapi nami, hula-hula nami, dohot tulang nami. Hula-hula Raja Manalu, tulang Raja Lubis, bona tulang Raja Siburian, tulang Rorobot Raja Simamora, hula-hula na Maramarangi Raja Manulang, Raja Manurung. Raja Nami, Raja Bolon, Jupa ma di Tikina, Jupa ma di Obasna, Abetak adong Raja Nami, naneng sipasaton muna. Tubere, manang pahupu muna. Parbuhe ni holong muna. Las ditikiomma Raja Nami, upasatami tuha muna, las ditikiomma pasata muna, dohot aka hata pasugabe. Raja Nami, Raja Nabulon, hamuma marsiaturan, molotung siape pangiduan elele nami, asa hamuma Raja Nami, Raja Manalu, hula-hula nami nagawi pargonggom di ulota di Bagasadarion. Ope partikian upasatami tuhamuna Raja Nami. Boru nami. Mau lihat tema di hamuna Raja ni boru nami seturi. Alelak kamu tikitu hami di napasaton ulos solong. Dihita nasaudulan ururan ni. Hula-hula ni parburota. Hula-hula Raja Manalu tulang Raja Lubis, bona tulang Raja Siburian, tulang Rorobot Raja Simamora, hula-hula namar Hahamarangi Raja Manulang, Raja Manurung. Boha Molodos rohatta. Tangga bela itu ma asaris. Parjolo ma tulang Rorobot baru bona tulang hula-hula tak kasma na parpudi boha dihita. Sedahata mau lihat atau tujuh lemah hita. Jadi kulangi tu akahita hula-hula ni parporota song tanggana bela tu kriris parjolo ma
hula-hula namar hahamaranggi, rajai manulang, rajai manurung. Baru matu tulang rorobot, rajai simamora, baru udutna bona tulang, rajai siburian, tulang rajai lubis, baru matu tulang takas tulang na menalu. Boha, menurut surhatta, pinasahana. Oke, di ita salutna Raja Manulang narong di sejawa Tengahon. Rap concong may Tyson. Bere bebere Roma mutuson. Do sirajoloan. Mola tema dihamu amang boru nami Raja Siaturi. Tugas matuang teh. Oh, lo. Diro gokodok jojo munawan roda hami son jong jong. Sian ula-ula maranggi. Jala di sobere. Adong do ulos buana nami nagajang jalan bola. Semang ulosi ma tu daging munate. Saya ramoti tuani meta. Oh, lo tulang. Tuamu amang parkot cinami. Gabi Raja Nami. Gabi tulang. Adong ibu kami son ulos. Baik kamu majo musik na bartulanon. Mau ya, Gabi ada. tulang. Tulang robo-robo. Dia eksi buloni, buta sior buloni, bisiro parodio, sisi ngamarajai. Dia ondo burunai, burulompi nawi, dungi tarmuda rompui, subang nasohar osani. Gabi Raja Nami tahu duti. Iya. Tulang rorobo si Mamora. Lek kamu mete Raja Nami. Roma, Roma. Sima ita madoko kata sekita. Parjolo mau lihat ma di tuatta pardengkan bahasa. Nah mga leptik di ita di bagasan sedarion. Matutu di namang guru nami di son marga Siaturi. Mau lihat ma di tuatta. Bunga nakin di bawah kamu. Kau pun namion tu bagasan dari tuatta. Ima nama jalo pesta pesta pernikahan. Soni nang dulat tadi bagasan sedarion. Di nama jalo adat ulaun sadari ulaun nagok. Di Opunamion. Mau lihat mah di Tuatta, saya Tuatta mana orang kita saluhutna. Di son amang guru narohami di son ulang rorobut muna marga Simamora. So dia pe amang guru haroronami di son las marohamuna bajalo hami. Nakingnya saja warung do tulis songon upasa alai mago idealan. Alai mau lihat mah adang mampu rasa ama dokon. Alai pos marohamuna anggota ngiang siak kami. Saya Tuatta mah masuk-masuk kita. Mama So tutu. nang Papu nami di son, kalau hata poda doron nami do sawatik papu. Wereng duda ngani, boro sekolah sarjana. Alai ingot tamu P2 mak. Pendidikan tinggi dan pekerjaan profesional tidak menjamin untuk keluarga bahagia langgeng. Alai pos maromu tutuhan, dia pihak mengalaka papu. Martangiang mamu di bagas ruamuna. Tangiang ma nama julani lakamuna siganupari tujulanore. Songon ulos herbang, ulos nagajang sigodang rabba sitoro prabu. Sai gajang ma murmuna papu, Mama tutu. gajang ma torok ma pinoparmu tujulan narion. Sai tuat tama nama sumasu
keluarga muna tujulan narion. Em, Soni mahata nebun pasahan bardongan Mauliate mah. Musik, baik kamu mah musik. Oh, nauli Dalam mak, nama nauli. Yesus kita bersaudara. Baik kamu masa tua sautarna Mauliate musik. Musik apa? Dalam nama Yesus kita bersaudara. Oh, gabi Dalam gabi. Yesus kita bersama. Dalam nama Yesus. Pahisa. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Iya, Mau lihat lihat tempat itu. tahu duti mak. Di Pungatta. Suang ini nak tuita sa matu bona tulang si burian. Asa marna tapak may tay jolon. Suak soni nang tutoga si matupang. Asa rapak may ta tujolon. Lapas aton los ta. Son los serbang. Eso beta sudi. Jadi mulai hati matu tu pinasa tutuata. Nak soni nang tululuan na torop. Di son Roma kami tutu. Di Raja yang mengburu nami. Songot tulang muna. Ima di arena salpun aroma hamu tu tong ajit bagas nami. Song nama dapat tok kami. Nalapas haton. Barita las niroha barita gabe. Jadi ope tutu Rajai mengburu nami. Ngadabok betikina. Di arabangan munaon lapas haton nami masih pas haton nami. Siapuna tulang. Terlumobi ma di paupu nami nang bere nami. Jadi on uloson bere nang paupu nami. Kalau perhatian don mangido mangalak pasu-pasu tutu atai. Asanggia dan rumah tangga muna. Tujuan nyarion. Gawe rumah tangga sitiruon. Terlumobi ma. Tu marna tua-tua sa. Ingotam pasang apon. Unang lebah marna tua-tua dah. Bere dah. Jadi apa itu tu? Naik pasaton nai ma son ulos. Ulos nagajang si torok rabu tuhamu paupu nang berenami. Asa songone atani si tua-tua ma. Emes tabatua main na parlinggoman ni si borok. Bade batama na mertua basa luhut nama hita di paroro. Em, matutu. Jadi apa memang permusik nami? Gabi mak, gabi. Nauli mak. Asa baik kamu jo edde lutung si sia sadai. Yeah.
lihat. Cek. Parjoloma tapasahat mau lihat itu tuhat perningan bahasa ala dilihat do hari pason dihita sude boiro tutonga-tonga ni ulaw ni pahup nami nung majalo parbogason siya joro ni tuhata ima disadaryong jadi diluluan na nihormatan naksongoni tu amang buru nami hami rodo tulang siya lubis di siya lagu komuna na majalo pasu-pasu parbogason mahape pahupon jadi ipe amang burutung masailas itu tudur hanami di udangamu jala naung ng pasatamu natonggi ng pasamu tu kami tuk tapalo bek kamu jadi ipe tu pengantin rodo kami pasato nulo si torok prabu asang giat ma tujulan nyarion hatop dililikat dora punamyon songon hata ni si tua-tua ma pakat hotang sior-sior duri tusima mangalak ka pukot tusima rapotan uli Matutu. hauma tangga-tangga ini kodo garu-garuan moloruk kamu marumah tangga ikodo masih jual-juan sahat-sahat ni solu sahat matubatean pasatun nami manon ulo si torok rabon saya horas sehat mamu jala gabean Iya, Mak. Matutu. ama permusik kami Gabi bang. Gabi, Bang. rodo kami tulang asa tabba berkat tuak kapahupun namion bae majo kasihnya seperti sungai Kasihnya. musik Nauli, Bang. Nauli. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku, firman-Nya seperti sungai. Firman-Nya seperti sungai, firman-Nya seperti sungai di hatiku, mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Baik, Boras Spirit. Orason, orason. Gabi raja nami tahu duti. Parjulu mau liate tapasa tu di bata. Dihamu helanami. Song ni buruku. Rodo hami hula-hulam. Patuduhol las ni rohanami. Ala nang majalo pamaso-mason parbageson paupun na sugot. Di gereja marhite na posona. Alani tangyang nai matong tuhamuna. Asa penggeng saroma tuhamuna. Patogu-togu akka pinokparmu mamemehon akka hatanauli. Matutu. Sosong nima dihamu helanami. Dang namak kurangi holong mang nasangap. Tung ope hula-hula muna. Balas marohamuna. Jala tapatu pado. Songo punguan toga manalu boru dot bere di Jakarta. Molo tungpe. Helah boru. Marhite ampelot tu pasahaton. Nau mangulusi pa pau pukombon. Asa song hatan upasa nama dokon. Pinati husur di topin di tapian. Tu dia mengalahkan helakku nang buruku. Saya disima dapat persaudian. Ima.
mak siap pungat dah. Tuh. Jadi kepada pengantin yang berdua, dua opung turut bersukacita atas pemberkatan tadi pagi di gereja. Doa kami kepada Tuhan, semoga keluarga yang baik kamu di keluarga kamu, keluarga tiruan di pemilihmu, Amin. dan keluarga tidaran di tengah-tengah masyarakat. Amin. Tapi yang paling satu pegang, saitong malabas hatamu songon nani siraan, asa wotoon muna alusna makatahon tudongamu jolma, mulai tio podoi torok madongamu majalo madonganiho jala ingo ma Kolose 4 ayat 6 iko bukoman no botari asa sude na torop storop marlas neroha madonganiho alanima dison huwa kami do ulos nagajang ulos torok rabu ulos nahapala sianggi matang yang nami tu di bata asa gajang umurmu raga pasu-pasu na tebal siat di bata dalommu torok pinoparmu tujulanun sonari nang lian nama ulos solong ima ulos tang yang nami tu di bata marhite pasu-pasu di batama na pasotong. Ya betul lah. Jadi bekau amang musik na bartusi. Nauli. Jesus di ngorban Kaoluhon marang hatanai Kaulahon maromoni rohan Kabadaw majat ni rohai Koro Jesus domian di rohan Do surat bang. Setabi godang ma diluluan na prasanga. Gabi mang gabi. Tarlumo mi ma di obere. Nauli. Molo tu kolak kami tulang muison, anggo tulangmu opat. Molo tu sodoh na tulangmu, do anggo mangulosi badanmu bere. Dia muna berekku. Bere molo ho di joloni wakta takas joloi pore ho. Alaya sal parumain ni sinaga ho bere. Ikko siwa sangat do siwa tua. Gabi mang gabi. Tarlumoy mari ho bere naga. Ikko siwa tua ho di simatuan. Anggia dila debata tujulan nyarion tua anak tua boru ho tuari nambang ihut. Dison di patu pahami ho tulang ima si jalupe tulang. Dangalan ini leri uloson bere. Pakoron naro jalon musia namat tarebata. Anggia dila debata songor rabuni uloson torok ni pino parmu tuari nambang ihut. Atong dohon nama song nedok nda tua-tua. Asa tumen na hari-hara di partukuan di hutan. Tubuh anak nawar sangat maho do boru muna nawar. Asa emes tabba tua ma paling goman di si borok. Amat tarebataro sila tua suri mau watong di parok. Asa sa ni solu sa di ben holena lelek kamu mangolu jala sa tamu mangabing panggabian. Amang pramusin nami marolo polo terdiku. Marolo polo pak. Nauli. Polo tondiki enong diko Yesusi hamu sude mege mai salas rohan kumandoki seorang tiki tunjuk pang Yesus Tuhan
Gabi tahu duti raja nama. Amang baru nama pasatamu mikitu rajai. Jadi mulai ati mau pasatami tuhamuna salut na horong ni ula-ula nami do tulang nami. Raja nami Raja Bulon nung atakas subere kami di napasaton. Parbuin ni holok kamu tubere muna pahupu muna. Dohot hata pasugawe. Asadohon matong songoni don si tua-tua. Tiko mainggiringgir burung nai rata-rata. Aka hata pasugabe na pinasa muna raja nami napasauton ma amatan na mertua di bata. Asadohon masongon hata ni si tua-tua na mandok mangirbang bunga-bunga di padarang dadangari. Mono tungpe hamuna marhe nauli raja nami parjulu hamuna meninggal kami ditongani mga janaon raja nami. Selamat jalan Mariamuna, selamat tinggal Mariami. Dada tulang, dada tulang. Jadi songoni mang boru nungatung si Kobe sian hami saluna hula-hula muna tarlumobi sian horong ni hula-hula nami napasaton aka parbue holong ulos serbang dohot hata pasugabe. Ope raja nami partikian upasatami matuhamuna. Moliate matutu raja nami di hamu hula-hula nami. Sayang gia matong dia kapoda do tangiang nang songoni. Ulos na bula, ulos toro rabaw naong pinasaha muna tu anak nami do paroman nami. Manang tu dia betutua sida malaka tu sima dapat pasamutan. Jala gabe rumah tangga na denggam matutunga sida nasaha tu saur matua. Jadi melihat madu hamuna raja nami hula-hula nami syaturi. Jadi ope tutu raja nami ala nung asaha betutu partikia tu hami. Upake hami maju raja nami partikia non. Nauli amang guru. Jadi songoni madi hamuna hula-hula nami raja isagala. Tulang nami raja syaturi bona tulang tabba. Tulang rorowo nami libong. Hula-hula na martino dohon abarita. Hula-hula na poso sagala. Hula-hula na poso syaturi. Raja nami Raja Bulon. Om mapartikia tutu pasahaton nami tuhamuna. Dinalaw pasahaton nakapoda do tangiak kamuna. Tu anak nami do tu paromen nami tu beremuna do pahopu muna. Raja nami Raja do Bulon. Hami pergelengan muna dadabarani hami mangaturhon rajai. Pangidon namin yan rajai mangaturhon. Jadi partikian ope raja nami pasahaton nami tuhamuna hula-hula nami. Doho tulang nami sa luuna. Jadi mauliate ma dihamu raja ni boru nami raja sinaga. Toho doi raja ni boru. Anggo hami hula-hula dohot tulang muna. Aik na tiyo indaryong-ryong di pinggap paso. Hula-hula na burju dohot tulang na burju dohami. Paso hatop parbuan ni horong nami tu bere dohot pahupu nami. Jala basa mamaso-maso. Ope sahab mapartikiat Tuhan. Jadi dihita saluhut na horong ni hula-hula dohot tulang. Omma obas na omma tikina. Dinalaho pa sa hatop parbuan ni holok kita tu bereta doh tu pahuput. Adong dohata na madok di julo main na partugi di pudi mapargonggom. Molotung dos rohata hami mapargonggom hula-hula raja sagala. Alani partuturna songo partutur ni balatu. Partugi ma hula-hula na poso. Sagala dohos siatur. Alai molodos rohata. Hula-hula na poso sagala ra mahita para sidulis. Rap pargonggom mahitan nonate. Dung sipulan nan hula-hula na poso. Mangihu mamuse hula-hula na martino dohon. Rumah pea doho abarita. Dung sipuli tulang lo robot. Raja Libong. Diuduti mamuse bona tulang. Raja Tabba. Mangihu mamuse tulang Raja Sioturi. Para gonggom ma hula-hula Raja Sagala. Songoni mara idos ni rohatta teh. Molo tung dos rohatta. Pinasaha matu partogi. Hula-hula na poso Raja Sioturi.
Terus mahamamang laos mangihu ma hula-hula na martino dohon raja rumah pea dohot abarita. Partikianok pinasaha matuhamu. Jadi satabi madihamu hahanami. Manang haha anggiduli nami. Amang raja nami dohot tamuin ang sori pada. Tohodo niya pangiduan muna siya sa inon. Sada parhudul mahita jala si sada tortoran. Ido memang dos ni roha jala ido tona niya puta si jolo-jolo tupu. Alay mo lo dia pala partikianon. Asahoknya parhudul nami ho parhudul ni hahanami di sabole siamun nami. Ho parsong tu parhudul rupani hula-hula na poso siya turi laos mangihu ma hula-hula na poso sagala bahami man mewakili siyan sagala hula-hula na poso. Molotung penno namang raja nami dohot tamu inang sori pada. Nah gabi si sada tortorak kita naradido hamen tempat dongan di hamuna. Buti mapangilo siya kami anggi muna. Nauli para sidoli. Lasmar hatta di sih. Pinasaha mapertikian hula-hula na poso perjulu mahamu pertugi mahamu so mahamu mang doh tamu inang. Jadi songon naung dos ni rohata sian horong ni hula-hula sukut para anak tulang dihita hula-hula na poso manang nama jae sia turi toga si matubang marna tapak mahita langsung mamang di tongak kita. Persiapan ma di somahita ni naruh aku. Dihita peparan ni Raja Syaturi toga si matupang hula-hula na poso pasigopita mardomu tutiki ngalambot are daumu sa hutanami. Ni mamang suang soni manang di punguan toga si matupang narong di Salatiga ambaraw babatan na humaliang na asarap jongjong mahita rison. Hita man na parjulo pasahaton las ni rohata. Kupasatay ma tu hapardulami sagala. Jadi mau lihat mah dihamuna hula-hula ni mang buru nami hula-hula na poso siap turi. Alanong dila kamu partikia dihami hula-hula na poso sagala. Jadi opel kamu masalah partikia dihami asa hujuho kami kadong tubuh nami song-song na kaburu berbebere. Gabi bang. Song-song ni madihita sa luhut na. Popareno puta sagala raja boru berbebere. Alanong saha do partikian nuangin tuhita. Asa tapasaha masongol las ni rohata do holongta. Tu bereta dohot boruta. Balas di pudi ni mangihu mahitanol di pudi ni hula-hula na poso siap turi. Babuti sian hami hula-hula na poso marga sagala. Mau lihat ma. Suang songoni satabi jadi kamu. Suang songoni asa sahali mangulaho kita papareno puta sagala raja. Molotung adong pesiap pungguan Indonesia Semarang di aka among nami bedok rohanian laos mangihu mahita saudura. Buti mapangiduan. Bahamong alani partikian de. Dos marata mau liate. Nunggu memang. Ngare de behita. Jadi hobar tu jauh-jauh dihita paparan ni sagala raja boru bere-bere. Tusok kamu hula pukon. Jadi satabi amang do tamu inang asa marsi pagesera majita tok tu budi. Asa siya tamu torok do hami. Ay sudiru hugukon. Somahita. Ido marsi pagesera kita de. Ido asa sesuai do urutan. Akaburu namin na siya Semarang, inang udah namin, itu sama ita saluh na. Na siya Semarang, los mangihuk ma. Amang udah jolo mang udah. Amang udah jolo mang udah. Amang udah inang udah di depan. Ayo. Steady. Jadi dos marata. Sama tuh amung. Mau lihat jadi mulai mga di partikian ng pinasahan ni hita hula-hula na martiruro tulang. Naparjolo tutu, horas madita sa luho na.
mau lihat di Tuhan. Naung pajupako kita di pertikian nauli di hari na tiuron. Disok kami jongjong mangadopi gokon ni siya namang buru nami marga sinaga kami sebagai hula-hula na poso manang hula-hula na madjahe. Saya musay laos kebetulan sa punguat do kami di punguat tatugas si Matupang na dong di hutaon. Jadi tukpe sa liro kami makati may tadi katiki. Gabe tulang, gabe tulang, las maruhan namin tulang. Las maruhan mati amang buru. Gabe, las maruhan namin tulang. Wala te parjol marsetay biyo turong at tubo te. Dong at tubuk ko marga siya turi tugas si Matupang. Nian molo di ulaunon di sod dohita. Ali sa dapat jalo dohita tina tutua. Ali di pertikinon hai majo di son. Tungpe hami na pasaton nang rak mahita si sadatang yang mahita tuburu terutu helata te. Gabi. Ima persetibian nami tuh. Mulia te. Jadi di hamu amang boru nami marga sinaga. Gabe tulang. Mulia te di kokom muna amang boru. Tadero memang ka boru si botoro hadamu. Mulia tema tulang. Mulai siya na zulo hita maristadan sa aton waeng nung amangolu bere pa hopon namin siya puden. Sikop. Uli di bek kamu tuh hami tulang mo. Mulia tema tulang. Barita don, barita na uli si pasatota. Jadi ima horas ma dihamu amang buru nami, horas manang dihami tulang muna. Horas matutu tulang. Mulia tema dihamu na. Nara ko sona tapajulo tik asa taparao di pengantinon. Tugo matuat ta ibu. Jadi, oke, boleh ya. Ngay dokon jangan dipakai jengka-jengin. Alibabe non hata roha daktar terabeti. Dibere pahopu dok di botoni bana boruku. Selamat naparjolo selamat menempuh hidup baru. Ini pesan menjadi petua. Mulai pesan itu mungkin biasa. Tapi kalau petua ini sifatnya orang tua. Petua leluhur. Sadariyo mahamu marhasohotan. Majalo pamasu-masuon, pardonga saripeon siya tuhatta marhitin na posona. Janji suci, pernikahan. Mulu dialak bata madok marhasohotan dari kata dasarnya sohot. Yang artinya so mahamu di haposo omu, asahot mahamu di hatuaon. Idol. Anggo padohan na nagumogo. Disok kami ro opungmu. Tulang pasahaton lah si roh nami. Disod di bawah kami ulus si toro rabu si gajang rabu perhitian don. Ini hanya simbol sebagai sarana kita memohon kepada Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati keluarga kalian. Menjadi keluarga yang layak ditiru bagi pasangan muda-mudi yang akan menyusul. Dan juga bisa menjadi contoh juga buat kami yang lebih dulu berumah tangga. Kalaupun ada persoalan, biasa itu nggak ada yang lulus dalam rumah tangga. Di hoi to, mulo murut neon paupun namion, orang pala pabu tu hami, tu hadulim pabu, tu idem, dan itu emong. Mulo satu no tu hami berat deh. Tapi saya yakin dan percaya, kami yakin dan percaya bahwa itu sudah bisa menentukan hari ini. Sudah mampu menyikapi segala apa persoalan rumah tangga sambil belajar ke depan. Jadi di sok kami roh pas satu lah si roh nami. Tuk songot dia peharoro nami. Torop sopiga kebetulan nakinga gura perlakati bulan kaulaon las marohamuna. Tuhat tama nama donganita sa luhuna. Asa sondro kondisi itu masih ronon nami. Dakkan yarirang peak di tongaonan. Todi muna daging muna sora sirang. Todi muma marsigam goman. Asa bintang mana rumiris topun lah sumorop. Anak petong riris diamu buru petong torop. Asa sasa di Solo satu tean toho di tengah bulan. Leleng mah mangulu susuluna saat panggabian totong mahita di ramo di Tuhan. Amang padde nami. Gabi raja. Nung anak kinuha tahun setiap bihulak komusiati hurang ibigay natara. Laos di son na mapasatan namin na boru do di amang boru. Siap pungat at tugas si matupang ate. Tuksong di berumang nalas marohamuna. Amang padde nami sa ulak ngay. Gabi raja. Roma hami hula-hula na poso. Pasahaton songon oleh-oleh perhitian nami martang yang tutuhatta. Gabi mga saturi. Panginoon namin batua damang beda menjauh kasihnya seperti sungai. Nauli. Gabi jalah horas. Roma. Musik.
sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasihnya seperti sungai di hatiku. Benarnya seperti sungai, benarnya seperti sungai, benarnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, besarnya seperti sungai di hatiku. Gawe rasanya tahu duti. Jadi mau lihat jadi ngaroti kina tu kita punguan sakala na adong di Semarang doho na humuliang na Jawa Tengah. Jadi om mati kita lao mangalehon songon akadia manang na ulus holong di rohatu ibereta. Jadi sialani bere ala rodo kon doh jauh-jauh muna tupungat tanah adong di Semarang doh na humbuliang na. Jadi songonope wok kami ima ulus las ni roha dohot ulus sitorok ni rabu las maroha muna majalo ke dabereda. Gabe tulang yang mau muna kai sa tuat dewatama hamuna tujuan nerion. Kita bayi mungkin. Tabat dobe hamang udah. Mau lihat mak di boto nami doho lain nami. Dia pala sadari ono menuangin siap puna teh itu doho asida lain. Nunga tutu saruma tua be di botoku doho laiku. Asa doho nokuma songon hatan situ tua tu namburu nami. Ador haduk kemen na tugu-tugu ni lobu. Ador hati tima tugu-tugu ni horpo. Sahat mahamutu na saruma tua jala sahat na pairingiri namarin ini tu namarno. Jadi apa? Di berenami dohok buru nami di son jong dohami songon tulang muna ima hula ne hahamuna marga sagala songon napasahaton ulos serbang tadani holong nami tuham agak matutu marhiti kau ulus naho pasahat tami makorhon na ulimay di berenami buru nami pasu-pasuan ni amata debata. Ala dorang sahudok ano songon hatani upasana tinonahan no puta si jolo-jolo tutu. Ala rodo songon hatani tinodohokku. Tona ni damang siapo na pasogit. Rodo bana dia palatikon ikot takasdo patudu honoku asa ditadahamu molotungpe poso ibana dihusip pon nakalingan. Bapa udah ikot patanda honomu daw diulaw ni napasahaton. Ima songo kiriman ni bapak doho oma siapo na pasogit. Ima dido anak kon nami. Bahadong lah si dohono muang ya. Jadi hataku mahatama deh. Jadi sana silop pagadong dua silop paubi ma inna hami. Jadi songon hata na kaningan nung atung masegodang bede pasahat tuhamu na bere dohot tuhamu na buru. Asa dohonok ku masongon nandok ni si dua-dua. Angkiap matutu marurak mahamutu toru. Marbulung mahamutu kijang, marating mahamutu siamon dalam mardaka tu hapirang. Mau tu. Jalahin hirang main na binahin nga ni gadong binuan tutongan yonan. Bada muna ma nasora sirang. Molo olo doha muna marsi paulo. Asa tinapul main nabulong ni salak laos mangihut main nabulong ni si Koru.
Di bumahamu na mangabing-abing anak, laos mangihom mamu sa pau-pau pabor. Asa saha-saha ni Solomon na sa hatubortihan ni Tigaras. Liling mahita sa luho ng mangulu, jala horas-horas di pasu-pasu, amata di bata. Jadi ope di hamu amang pergosina. Gabi mang, gabi mang. Barang di menabay, daong be, sadahata maita. Lagu aha mang. Jadi di hamu amang pergosina mi. Gabi. Ala torok do hamin wangan akan jongjong di so jala pangulan ni huria do sude jala halak karista do ita salu na mayoritas di son. Gabi. Asabe kamu ma ede na siya buku di sangat dijauhin. Sangat dijauh. Gabi. Gabi mang, nauli mang. Busok kamu rasa pasaha pita-pitana. Nauli mang, nauli. Iya. Arobe. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Pedehon, amen, haleluya. Pedehon,
Yeah. Jadi songani madihamu, amang buru namin na buru namin sa luhut na. Dilas ni rohan namin nung pasahat kami, malutong songani pinabuhi terpasat kami dia palatik yon. Balas marohani buru nami, las marohani perto dia muna di pasu-pasu tuhata di bata. Nuang pesama tuhamu amang buru.